Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al hajat wal isrun. Wal maqalah tu te maqalah al hajat wal isrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama sebagane pira-pira sing bijak. Ahli hikmah ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Manane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Jumlah itu satuan kalimat sing dadi kalam. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat, 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku rido sapa man. Manan rido iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menawi rezeki sang rezeki. Wong sing rido banget sampai apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sorot tegese ilang, sorot tegese dadi apa ta'abu, apa repote man udaiban ku ilang. Antara wong ribet yang mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro-loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ah iku wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet. Sora mongko dadi apa ta'abu, apa payahe man udaiban ku ilang. Di dunya ing dalam dunya wal akhirat. Wa minal injil lan sanging injil. Nah, keterangan sangi Injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man disapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing boro-boro syahwat. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza mongko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunia ing dunya wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ora apa-apa pangerane saged sepuraan. Wa min az-zabur. Iya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Ada orang tasawuf ngoten, orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobat doa, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditakdir nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Pemenang pantang ojo baleni iku piye. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis iso kan. Ora iso ora usah ngono. Pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengin la bersolat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh bener. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Karena kalau ini donga favorit niku, donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, tidak layak untuk menggayok atau mendapatkan terong-terong gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu tuh gampang mau menek wit. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok.
Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, gue karena gak hidup nganggu gedek. Genter, cara mereka bukan genter. Genter. Terus genternya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan rabaka untuk buah. Rahmatnya Allah gak terbatas. Iso wae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kayak gue saiki mangan pelem padahal ra diwite, lalas dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jujuk ngaji Nasoihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasoihul Ibad. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane kandhani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo. Ana ayat walau lafadhu ya alaikum warahmatullahi ma zaka bikum min ahadin abada walakinna wa yuzakki mayas. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita tiangnya pun gak pudut mergo ceritane iki. Pak Zain itu sudah profesor pernah rektor di UI. Nanti cerita kula, Pak cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik ku agar jaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai donga ben dadi mandor tebu. Dari beliau, momot tukang putih sebadan dia orang mandor. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kok kalau mau menang kembali ya kan? Iya kan? Jadi sebarokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf, meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh itu mergo rahmati Allah. Amal kita ada cukup. Ya kalau baleni malih, makanya Nabi donga, Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Ana sing maca antubal ligoni sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi. Andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat. Toh kubek pangeran ya. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas ya salah paham. Sare wangi melok macet. Jadi kalau baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Oke itu kan misalnya gini. Kita tahu dulu cawe itu atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu mencabut dari dosa itu. Dua berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya. Dalam disiplin itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya di. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad namanya. Aina Muhammad. Innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobek itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Elai wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, mana urusi si adikmu? Sehingga cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu. Masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa? Litasqa illa tadhkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula
Ar-Rahmanu 'alal 'arsy semua nih semua. Mahadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ada orang iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Ya yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik istighfar sih. Lah Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Jadi kalau gue ini loh, gue ngaji nasihatul ibad, apa ada yang terbersit yang ngaji? Kan nggak pernah. Baru kayak utang akeh bingung, baru kayak bingung. Jarang gue ngaji berdasar seneng, hampir nggak ada. Kalau naik kuburan, gak ada orang sumpek, gak payu. Baru kayak ada orang sumpek, kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit, uang aja. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mau pergi pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya pak. Ya baca nih kita mau digantos kuburan, nih kayak ngelompok kalau utang kuat. Pokok salah sate ayam is. Alamat. Apa? Alamat. Rasa apa takut no, mesti ngono agak-agak. Nah, wong normal itu ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Bon eling-eling. Terus sehingga ana ayat laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lanu bidaril ara'i wa huwa mazmum fastabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo itu minggat if abaqo ilal fulkin mashhun fasa hama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sire gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalah. Malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung enggak. Nabi kok mutung lah sira nabi terus piye? Barang diuntali wak siwak ndun boy wak paut boy sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran dhewe. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Aku maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud dengan nabi wong dikongkon nikah, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Apa kok itu nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge Jibril. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqo itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqo ilal fulkin mashhun fasahama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin, lala bi batnihi ila yaumil qiyamah." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, terus ben anak tuh piye, seling-eling jenenge tasbih. Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di.
Tapi tadi malaikat itu rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokahu ni'matum min rabbi lalu bidatil aroi wa wa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole. Mane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting banget. Makanya aku kadang sering bicara kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran imma bentuke tobat sing formal diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butauban maknane napa proja. Kita kembali ke habitat asli. Iku ke fitrah kita sebagai manusia tunduk ning aturan-aturane Allah Subhanahu. Dan aku tobat mbok kei syarat. Kalau Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana agak ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ana cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Cek apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, tapi ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis gawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal. Dadi wali mergo apa? Wis wae eling-eling apa? Kulon pesen tenan pokoknya fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate. Kalau suwun sering dengar nih Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughni. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gedek, gak iso gayo, tapi rahmat jenengan tetap saged gak. Koyo apa Khalid bin Walid, orang yang kafir berdua kan. Orang Uhud kalah itu mergo strateginya Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk itu pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah sik ora. Melok toriko sik ora. Mergo Allah ya falu ma yes. Justru dia untuk hidayah bar merangi kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu bar niat legal. Itu pengiran. Kalau kowe ngaji berkagian masalah, gak apa-apa. Paham ya? Kok ra ikhlas kok ketok. Ora apa-apa maksudnya apa? Kabeh hidayate. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Prosedur Islam ini yes. Enak boy jadi kiai ini Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek ya akeh, kiai dukun yo. Akeh kiai laris job politik ini yo. Akeh kiai proposal yo. Akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap sebelum kiai model biaya. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula kowe itu ngomong. Apa lo ya supaya mengke ditulis gambar-gambar Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab Loh, ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmat jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmat Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean ketemu ning sumur. Ketemu ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali tali lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah.
Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu, maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan